Come on, give them. Yo, esteu escoltant KIDDS, Vanta Radio, episodi número 1, Jabir, Dokku, Ruxi, Andreuzi, Gior on the mic. Come on, selector, tell him. Estic tranquil, Estic tranquil, KIDDS, Vanta Radio, come on. A la mateixa placeta de sempre, fumant pernil, que no fa falta passeta ni encendre. Sobrat d'estil, sobrat d'esquil, sobrat de respecte, amb la set d'un gat, bec fins no poder veure-hi. No perdo el fil, estic a una film, anem filant prim, arribo a les 10, va? Pregunta per mi, dona el meu nom que tenim reserva. Dos de gran reserva i venga, però no amb un piquet del crema. No és don Perinyó, és don Gambito la sema. Estic tranquil, a la mateixa placeta de sempre, fumant pernil, que no fa falta passeta ni encendre. Sobrat d'estil, sobrat d'esquil, sobrat de respecte, amb la set d'un gat, bec fins no poder veure-hi. No perdo el fil, estic a una fil, anem filant prim, arribo a les 10, va? Pregunta per mi, dona el meu nom que tenim reserva. Dos de gran reserva i venga, però no un piquet del crema. No és un Perinyó, és don Gambito la sema. Amb un polo crema cremant un polo, amb la cadena i en tirants al xolo. No estic con ells perquè clipso un bolo, una pempa verda com el piccolo. No és cor petit, és cor piccolo. Em rebenta el pit, un cul que ploro. Em rebenta el pit, un cul que ploro. Esmorzar conill i dinar-te el tot. Si em llevo els dits, si et menjo és tot. Si això és el bounce, imagina't quan estigui export. Si no hi ha claus, obro la porta com si és un extintor. Yo, KIDDS, Vanta Radio, episodi número 1, come on, Vera. Andreuzi on the deck, Gior on the mic. Come on. He makes a bloody show, man. All the bloody family always makes a bloody show. You see? Yo, pulo putos hasta la casa, Andreuzi on the deck, Gior on the mic. KIDDS, portant el bass a la ciutat. We're bass lovers, come on, brother. Right now. No, start calling trouble with me, missus. Myself or Mrs. Khan, number 1. Pitch up to level 5. Pitch up I tell her come quick. Second By getting in bloody trouble. 7. Pitch up to You know what I level said? 8. Pitch up to level 9. Pitch up to level 10. Pitch up to level 11. Pitch up to level 12. Pitch up to level 13. Pitch up to level 14. Pitch up to level 15. Pitch up to wait. Flatline. Andreuzi on the decks.
pitch up to level 3, pitch up to level 4, pitch up to level 5, pitch up to level 6, pitch up to level 7, pitch up to level 8, pitch up to level 9, pitch up to level 10, pitch up to level 11, pitch up to level 12, pitch up to level 30, pitch up to level 40, pitch up to level 50, pitch up to wait, flatline. Down to the air. Remove your underwear and make me ram it, stick it, jam it, without. Família, això és un pull-up. Per qui no sàpiga el que és un pull-up, és la màxima apreciació que li pots fer a una cançó. Quan la cançó ho val, es fica un cop, un altre i un altre. Nosaltres som pull-up putos, Andreuzi, on the tech, Gior, on the mic, Ruxi, Jabir, Dokku. Esteu escoltant KIDDS, Vanta Radio, episodi número 1. Come on, bro. Right. Down to the air. Remove your underwear and make me ram it, stick it, jam it, without. Y'all forget sex now. Who let the heart you high? Turn it up and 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 turn it up, top. Nice it up and turn it up and turn it up. Turn it up and turn it up. Turn it up and turn it up and turn it. Turn it up and turn it up and turn it up, it up and turn it up. Turn it up and turn it up and turn it up. Turn it up and turn it up. Turn it up and turn it up and turn it up. Yo. Turn it up and turn it up. One block. Turn it up and turn it up and turn it up. Estic fumant Bilbo en un cotxe de rally amb el Cherry, com feia. Gior on the mic, Andreuzi on the text, pull-up putos. Right. Estic fumant Bilbo, ei. Com diu? Yo, estic fumant Bilbo en un cotxe de rally amb el Cherry, com feia. Tècnica mixta, de cop vista el carbo. Doncs hi volen per la noia, el brindant amb un tinto, carregats com un carro. Ei, surtin la i tinto, paranoia, mala idea, esprinto i tiro cremant carretera amb el tejo calipo de la nevera, ais d'oreo, gotes de mantega, cententeno amb barra de pelta, com un reo estic a la pera, no hi ha àcid al ventre, amb el neo, amb el tic i amb el cap, o en blanc, vull tota una ala en un museu pels meus germans, fer una cava amb el nom de ma mare per sempre pintar tots junts, vestit de camelo portant joies per sempre brillar tots junts, per sempre menjar tots junts, o en blanc, vull tota una ala en un museu pels meus germans, fer una cava amb el nom de ma mare per sempre brindar tots junts, vestit de camelo portant joies per sempre brillar tots junts, per sempre menjar tots junts. Maui, Willy, amb el Ricky Rookie, la Wavy, crem un fili, estic riqui, amb la que Andreuzi deixo. Ei, fancy, sonsi,
Aquest tema és pel Canyi, pel de Goncho i el Aitor, per la gent del graffiti, pel Safoy, la CF, pel Miki, la PCR, CLV, NPG, ASMR d'un OCB. Estic amb la quadra rulant OG, no és una bala RPG, no és la tríada estresse, és família Barnel Tembe, One Blanc. Vull tota una ala en un museu pels meus germans, fer una cava amb el nom de ma mare per sempre brindar tots junts, vestit de camelo, portar neu, joies per sempre brillar tots junts, per sempre menjar tots junts. Right now, KIDDS està a la casa, Vanta Radio, come on. Dokku on the decks right now, come on. Germanet, explica'ls com funcionen les coses per aquí. Dokku. Això és un ID exclusive Dokku Dop. Long time. Right now. Dokku on the decks. Exclusive dub d'aquest home és increïble. Right. Can't take the girl and we have taxi. Can't take the girl and we have taxi. 12 o'clock, me say lunch on the spot. 3 o'clock, me say that at dinner. 7 o'clock, me say that at supper. 7 o'clock, me say that at supper. Me no want no lazy body, me no want no lazy body. Lazy body, me no want no lazy body. Can't take the girl and we have taxi. Can't take the girl and we have taxi. The R, the Q, the R, the U, the F, the K, the R, the U. Too much, hear me now. Say they talk about your slim man, a talk about me fat. But you wear the silver and a me gold watch. Them talk too plastic much. All them a real, just like us when you play. Big girl, the best, I'm going to style and you hear. All them a real,
carnito. Load on your bus and don't blow me your radio. Tell you what the wrong said. I'm coming up, I'm coming up, I'm coming shop and prepare. Nothing can perplex my DJ career. Boy, want get me in mind and beware. Boss them shop, become a shop and prepare. Watch with her, show me the girls them lover. I wanna watch with her, show me the girls them lover. I wanna watch with her, show me I want the father. Wanna watch. I am a real, you can't touch me nuclear. DJ to the best, I'm losing just like a nuclear. I am a real, can't touch me nuclear. I'm moving just like a nuclear. DJ to the top, it's becoming a smile this year. Moving like a rocket, we are close to the ear. Some of them man, but never proceed with fear. God, you know me, I tell me say no man, I fear. Wicked and all bossino, rougher than Rambo. Tell you all of them, say me bad and commando. Tell you all of them, they make any girl photo. Anytime they go, they have me text me photo. Yes, me start up the motor. When they pass through, it's like a tornado. Load on your bus and don't blow me your radio. Tell you what the wrong said. Yo, state ascoltando Dokku on the decks. This man. The K. Següent track és Chicken Soup, és un bootleg del Dokku. D'Skrillex Abstract. Come on. Aquest tune ho està partint, família. Si no heu escoltat encara, ja podeu anar corrents a buscar això. Chicken Soup, Dokku, bootleg, exclusive. Come on. So sick, chicken soup, walk in, kill the room, so sick, chicken soup, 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 chicken soup. Spice Girl in the coop. Literalment aquest home està boig. Com, bro? Right! Suchito Mission. Un dub del meu tete, del Glossito. Aquest home és increïble. Dokku, recordeu el seu nom. KIDDS. Vanta Radio, episodio número 1. Come on! Con mi próxima secreta, mi beso petado de hielo. Mi vivero morado, bajo con mi celine. Famoso en el barrio por suprime. Vestir a estos rateros de desfile. Tú sabes que yo soy romántico en mi cine. Las palabras más bacanas son las que definen. Ese cuerpo y ese cara, tú lo que lo sabes. Si tienes ganas de chocar, para mí están al lado.
Família, tenim a Ruxi on the decks ara mateix. A.K.A. el hombre versàtil. Com diu, Tete? Fixeu-vos bé amb les seves mans, a vegades van massa ràpid per quedar-te amb tot. Yes, this man called Ruxi. KIDDS, kids, come on, my brother. I don't know how I let this happen. The girl next door, you know. I don't know what to do. Say it wasn't you. Alright, honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this, we were both butt naked, banging on the bathroom floor. How could I forget that I had given her an extra key? All this time she was standing there, she never took her eyes off me. Oh, you figure the woman. Come on, pull up that, my brother, pull up that. Come on. Vas escoltar això? You know, Bro. I don't know what to do. Say it wasn't you. Alright, honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this, we were both butt naked, banging on the bathroom floor. How could I forget that I had given her an extra key? All this time she was standing there, she never took her eyes off me. Oh, you figure the woman access to your villa. She's on your weakness, all you clean on your pillar. You better watch your back before she turn into a killer. This will do the situation that you call the winner. To be a tough player, you have to know how to play. She say your night, convince her say your day. Never admit to a word when she say. When she came out, you tell her, baby, no way. She even, but she caught me on the counter. Saw me banging on the sofa. I even had her in the shower. She even caught me on camera. She saw the marks on my shoulder. Heard the words that I told her. And the screams getting louder. She stayed until it was over. Honey came in and she got me red-handed, creepy with the girl next door. Picture this, we were both butt naked, banging on the bathroom floor. I had tried to keep her from what she was about to see. Why should she believe me when I told her it wasn't me?
Feta, com diu? Selecta, sí, selecta, selecta. Família, ho escoltareu ara, és un bootleg d'aquest home, de T de Campana. És una locura. Crec que no esteu preparats. Jo quan vaig escoltar per primer cop no estava preparat. I encara segueixo sense estar preparat. Una mata, a ti te pone esa mente tan loca. Cuando ella me lo echó en la bebida, esa vaina a mí me subió la nota. No sé cómo una mata, a ti te pone esa mente tan loca. Cuando ella me lo echó en la bebida, esa vaina a mí me subió la nota. Yo me siento chinola. Creo que soy de Jamaica. Me siento loquísimo. Eso se llama T de Campana. Eso se llama T de Eso se llama T de Campana. Richie. Eso se llama T de Campana. Cuando ella me lo echa en la bebida, esa pena a mí me suena la nota. Me como una cara y te pone esa pena tan loca. Cuando ella me lo echa en la bebida, esa pena a mí me suena la nota. Yo me siento chinola. Creo que soy de Jamaica. Me siento loquísimo. Me siento loquísimo. Me siento loquísimo. Família, next tune, li enviem un amor molt gran a un altre integrant de KIDDS que no pot estar aquí, que està al Japó. Ella és Spice, aquest tune és friquitona, és Spice per Ruxi. This mad tune, mad. Come on, brother. Eso se llama T de Campana. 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 Here come the most sophisticated move of them all. Família, a ell no li fan falta presentacions, però l'acabo presentant sempre, perquè ell és Jabir. Man. Tu escoltant a KIDDS. Come on, brother.
Gotta hold it down for a little bit longer, we'll be together. Gotta hold it down for a little bit longer, we'll be together, together. Gotta hold it down for a little bit longer, we'll be together. Gotta hold it down for a little bit longer, we'll be together. Yo, Jabir, explícales com va això. What's good? This is Jabir. I made this with my friend Variant. Let's go. Come on. Aquest home és increïble. Família, aquest tema és del meu tete Sant Jabir amb el seu col·lega Tumo. Come on, that sounds massive. Com diu, tete? Déjame cruzar fuera de aquí, aunque sea sin ti, aunque sea por mí. Déjame decir lo que sentí, aunque sea con pills. Déjame ponerme a mil, deja que suba el ritmo de tu buen corazón, que mola un montón. Con ese
so bad man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and never, man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and never, so bad man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and never, man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and never, so bad man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and never, man. Makes the damage and never, so I'm a bad man. Makes the damage and 2, 3 to the 3, 2, 1, so with the tune I can build down the time. Wheel up. Da nou. Run for them life. When I step into the jungle, say they wanna group up. They better move up, never gonna win a Royal Rumble. But when I come for you know what I love it. I send shots for your team and leader. I'm here to witness this side to vacate. The war's getting sweet just like a ride either. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Família, crec que amb això heu pogut veure el que és Garage Kids. Jabir, Dokku, Ruxi, Andreuzi, Gior on the mic. Però hi ha una persona que no he mencionat encara i és l'Uri, és la persona que hi ha darrere de tot aquest moviment, darrere de Garage Kids. Uri, t'estimem molt, sabem on estàs, sabem tot el que fas per nosaltres i tot el que fas pel Bass Music a Barcelona. Come on, família, moltes gràcies a tots i totes per estar escoltant. Això és Vanta Radio, episodi número 1. Garage Kids estan a la casa. Come on! Yo, pull up that. De nou. Això és un mashup exclusive de Garage Kids, de Pull Up Putos. Haiki, a la veu, come on! LBGC que yo sé que es ese de aquí. La cosa está así, salgo en la playa, me ducho en el chavo si vamos a salir. Te sirvo si quieres, primero pasamos por casada que tengo 10, vamos a ver. Dímelo, Mike, tú que te perte a mí yo, pero hueva en la piel. Le tira el rewind al DJ que quiere bajar del principio. LBGC pa' la beat con la beat block, party, canarito feliz. LBGC huele la rabi, allí de los campos pa' pues sin pasar por ahí. LBGC con una mica tona de grime, per qui no coneixi aquest estil de música. Estem intentant que la gent el conegui cada cop més. This is massive. Haiki is killing it. Son las 7 estrellas, son las 7 y estamos en fila. Tanto lo que bailan como lo que traen envidia. Saben que es la voz quien salió de todas esas líneas. Saben que es lo que hay, por eso viene tan high. Si tu novio no te saca, mi chiquillo tan rural. Ay, mi colega sabe que estoy todo pila, que me pongo todo gordo y lo bajo en 2 días. Duda que te firma con la pastillita rica. Son las 7 estrellas, son las 7 y estamos en fila. Tanto lo que bailan como lo que traen envidia. Saben que es la voz quien salió de todas esas líneas. Saben que es lo que hay, por eso viene tan high. Si tu novio no te saca, mi chiquillo tan rural. Ay, un bañito en la marea, solta lidia. Esta noche tú no sales sin quitarte la amarilla. Cogimos parte de cosas para que se nos haga el día. Y nos vamos para la playa como Cafu todo niga. Baila un bañito en la marea, solta lidia. Esta noche tú no sales sin quitarte la amarilla. Cogimos parte de cosas para que se nos haga el día. Y nos vamos para la playa como Cafu todo niga. LBGC para la beat con la beat block, party.
LBGC pa' la beat con la beat, party party. LBGC pa' la beat con la viva. Come on, esteu escoltant a Pull Up Putos, Andreuzi on the deck, Gior on the mic, come on. L'última, primera. Feliz. LBGC o en la rabi, allí de los campos pa' pues si pasa por ahí. LBGC con las lindas de aquí, Alan Wee. LBGC que yo sé que es de aquí. Right. Última, primera. Come on, serem de nou, no, home. Bro, Siri Spyro, això és que ho escolto i encara segueixo bloquejant el meu puto cervell. Come on. Right, Pull Up Putos està a la casa, KIDDS està a la casa, come on. Y última, primera, fui tachado en cada casilla, el que pintaba en la mesa, el chavo que hablaba pila, doble de batería, Duracell en la saliva, del tecno en lila, el del doble fila, que estaba en todo, pero a otra vía, risas con todo el mundo, pero en casa llovía, en casa tormentas, sin mediodía, en lo profundo, melancolía, como Gapar de Goya, los ojos de Ofelia, rapeo duro como 5 pesetas, En el jardín una magnolia, en sus ojos unas maletas, tiempo duro fueron tormentas, oscuro grises, brillantes magentas, una noria de ocre poemas, una vida de amargos problemas y yo, créetelo, es tu glow, self-control, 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 bro, créetelo, es tu glow, self-control, self-control, self-control. Right now, Pull Up Putos again and again. KIDDS, Vanta Radio. Come on. Right. ¿Algú d'aquí coneix algú a la Zoe? Mashup exclusive de Pull Up Putos. Come on. Right. Vamos a dejar a la reina que cante. Zorra, yo tengo como una cuña, chocolate crema, viste quema, viste cuece, pise con el queche, cómeme el coño, la que aproveche, una puta básica te busco la ruina, mi casa era un puto cocaína, estoy fumando con los niños en la esquina, me está mirando más toda la vecina, no me queda bien, no necesito fitting, yo sigo enamorado, me pintan la city, me pintan raya, me invitan a piti, fumo gelato sola, no fumo kitty, salgo para la calle con los rulos, seguí la venta para que se marque el culo, tu puta no tiene ni un duro, tengo mucha puta, soy un chulo. Salgo para la calle con los rulos. That's grime, that's grime. Tu puta no tiene ni un duro. Tengo mucha puta, soy un chulo. Oh, come on! Rhythm and Gas, Pull Up Putos. Me está contando cero lo que dices. Yo me haciendo compras con el chicle. No tengo tiempo para chisme. Salgo con mi hoe, con mi bitches. Te voy a contar lo bien que me lo hacía. Ella quiere tu caricia tan vacía. Yo soy flaquita y de París, pero mi puta es africana y tiene fría. Salgo para la calle right. con el culo. Andreuzi on the deck, Gior on the mic. Puta no tiene ni un duro. Tengo mucha. Usain Bolt en una 40, Filita, no, right, bro, ho sento molt, però és que tornaré a demanar un fucking pull-up. Per això ens diem pull-up putos, again and again, right. Bro, és que crec que avui arribaré a casa i em moriré després d'això. Usain Bolt en una 40, Filita en una torrada, Usain Bolt en una currada. Come on, A-U-Or, Flow Dior, Calcor, Headcore, Usain Bolt en una 40, Filidana en una torrada. És un live goal si et trobes a casa, és un marró si no perd la cara. Hamilton 450, Fuadana pilotant un Dakar, pita d'estar flotant com un àcar. Tu va fer rebentar el meu radar. A-U-Or, Flow Dior, Calcor, Headcore. Mà al foc, per tu poso mà al foc. Un tresor no és un joc, jo tinc donant no un escort. Brillo com l'or, vestint anells de plata que combino amb el cor. Mentalitat pirata perquè tinc el tresor. Cuidar-lo fins palmar-la, fins que arribi la mort. Fer el que faci falta, brillo com l'or, vestint anells de plata que combino amb el cor. Mentalitat pirata perquè tinc el tresor. Cuidar-lo fins palmar-la, fins que arribi la mort. Come on, fins que arribi la mort. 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 KIDDS, fins que arribi la mort. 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 Yo, Andreuzi on the deck, Gior on the mic. Vanta Radio.
episodi número 1. KIDDS Kids, família, us estimo molt. A ells i a tots i totes els que esteu allà darrere. Gràcies per estar reproduint això. Come on, brother. Explica'ls com funciona això. I can stop en la clase, moviendo placas. Tengo ginuna, tengo cajuas. Boda gitana, cantando con patriarca. Lléname la copa, Samara, que mis penas no se van con la yanja. Classic, como la tarara. Gitana con pañuelo y morar con la chilena. Exclusive mashup de Pulo Putos. Aquest home és increïble. Come on. criado con los tanjawas. Según calite, hardara. Ey, mon frère, si thawa. Eti mqawad. عندك يعدك. Estoy con los yumelos haraga. Criado con los tanjawas. Según calite, hardara. Ey, mon frère, si thawa. Eti mqawad. عندك يعدك. I can stop I can stop. I can stop. I can stop. Solo le vendo a Giri. I can stop. I can stop. I can stop. I can stop. Solo le vendo a Giri. Solo le vendo a Giri. Solo le vendo a Giri. Falling in and out. Solo le vendo a Giri. Solo le vendo a Giri. I can stop. I can stop. I can stop. I can stop. Zafiros, pulque. Esto es la Yuma y yo soy el seco. De España, Cuba y Marruecos. Están esperando que me quite el chaleco. Y yo con su gata llenándole el hueco. Dando palo en el tiempo de Paquito. Ya tengo la Yuma. Tu culero en ayuna. Los nuestros están nutridos, los coquí y la aceituna. Con la puma haciendo sumas, follando ginuna. Tu novia una digimona. Se le echa la avestruna. Se le echa la Yuma. So listen close so you all don't miss. Let me go a little something like this. We rock the mic, and when we rock the mic, we rock the mic. We rock the mic, we rock the mic, and when we rock the mic, we rock the mic. We rock the mic, we rock the mic, and when we rock the mic, we rock the mic. We rock the mic, we rock the mic, and when we rock the mic, we rock the mic. Oh yeah. We like somebody, we don't cause trouble, we don't
Família, això és tiempo de mi hermanito Vitala i del meu tete Dokku. Massive. Wanna worship your body, I know how to repent. They shall never run you up from arguments, but then your body ready 100%. Everywhere you go, you make a big statement. Wanna worship your body, I know how to repent. Come on, bro, come on. Just do your thing, really you miss, make a style, miss one fire, your hand to the floor. For all the two, y'all all up, but the up, they should be jump up on you. Just do your thing, really you miss, make a style, miss one fire, your hand to the floor. For all the two, y'all all up, but the up, they should be jump up. Your body ready 100%, big statement. Wanna worship your body, I know how to repent. No arguments, but then your body ready 100%, big statement. Wanna worship your body, I know how to repent. No arguments, but then your body ready 100%, big statement. Wanna worship your body, I know how to repent. No arguments, but then your body ready 100%, big statement. Wanna worship your body, I know how to repent. What you talking about?
What you talking about? Oye, vente y hazme un baby, denme un feel y ponte crazy. Me saco la 50 y se pone caliente. Era de inocente mi desde los 20. Oye, vente y hazme un baby, prende un feel y ponte crazy. Me saco la 50 y me pone caliente. Cara de inocente suya desde los 20. Me lo mete en la cocina, me da de su vitamina. Me deja la leche encima y si me preño no se agüita. Y si es niña bellaquita, y si no es un chaquita, me la toco y palpita. Solo pone salivita y por detrás, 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 por detrás. Y por detrás, tú eres mi loca, yo tu bandido. Eres completito, el todo te la mido. Allá abajo te lo dejo partido. A mí de lento que no me he venido. Desde te veo y sonido se para. Le gusta en 4 de cuchara. Los pide adentro y también en la cara. Y con sus manos las nalgas separa. Oye, vente y hazme un baby, prende un feel y ponte crazy. Me saca la 50 y me pone caliente. Cara de inocente suya desde los 20. Oye, vente y hazme un baby, prende un feel y ponte crazy. Me saco la 50 y se pone caliente. Cara de inocente mi desde los 20. Por detrás, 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 por Shanice, your mouth is moving a lot like a rat. Yappa, yappa, yappa. Yappa, yappa, yappa. Shut it, please. Bro, sisplau, estigues tranquil. Acabaràs trencant els plats, bro, si vas a aquesta velocitat. Come on! Ruxi on the text. Man. Shut it, please. Papa. Mats. Papa. Yappa, yappa, yappa. Yappa, yappa, yappa. Shut it, please. I get on the ass. Somebody gotta do it. I'm making niggas mad. Somebody gotta do it. I can't G pad here. Watch a nigga do it. We survived outside, all from the music, nigga. One shot, they disappearing.
Honestly, I don't understand, baby. Pay your bill and make you feel protected like I can, baby. Teach you something if you need correction, that's the plan, baby. Don't put your life in these weird niggas' hands, baby. It's not enough. Few solid niggas left, but it's not enough. Few bitches that are really stepped, but it's not enough. Say you bigger than myself, but it's not enough. I get on their ass. Yeah, somebody gotta do it. I made them niggas mad. Yeah, somebody gotta do it. I say the beat bad. Yeah, watch a nigga do it. Turn his TV off. Turn his TV off. Shit get crazy, scary, spooky, hilarious. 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 Crazy, scary, spooky. El següent tema és dels meus germanets, del Dokku, del Ruxi, això es diu Donuts. Com diu, bro? Richie, move over, disconnect your neck from your shoulder. Mic ish rocks like ice spit boulders. Red kick off if icy donuts glazed. Got 'em all dazed if I touch the page and the ink is ablaze. Okay, them now wanna talk grade. Test the blade like say I don't shade. Test the ting like say it ain't sharp. Lamp here at midnight say it ain't dark. Warn your friends, I'm still about like temps and the things in the trunk. Say the bricks park. Quick man down to his roots. Shake that puss from his boots. Riding the booth for my life and the truth. Send them my way if they ask for the proof. Pegando fogo. Eu não vou, mas só jogo. It's a late night trap. Os piscando, o clima tá pegando fogo. Acho que eu não vou, mas só jogo. Pegando fogo, acho que eu no banco jogo. Luz piscando, o clima tá pegando fogo. Diga eu não vou, mas só jogo. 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 Welcome to Boston, I'm in the party with Barbies and drillers. Yo, pull up that. Yo, run that tune, my selector.
digga digga ding ding. Bro, too much energy. Come on, bro. Això hauria de ser il·legal. I want to take my alcohol up at top. Ring, ding, digga digga ding ding. Once you make sure I deliver code down. When me come from outer East London, when I'm go and I South London. But I never know when my come from. To the point of them and now me can't done. Waka man for outer late, I don't wanna drop. Patatat ring, ding, digga digga ding ding dong. Max Revenge, I deliver code down. When me come from outer East London, when I'm go and I South London. But I never know when my come from. To the point of them and now me can't done. Waka man for outer late, I don't wanna drop. Serious, I let me drop to my cap, don't let me get serious. I want to fill my drop, that don't let me get serious. I let me drop to my cap, don't let me get serious. I want to fill my drop, that don't let me get serious. I let me drop to my cap, don't let me get serious. I want to fill my drop, that don't let me get serious. I let me drop to my cap, don't let me get serious. I want to fill my drop, that don't let me get serious. Això tenia que fer un pull-up. Come on! As we step cross, remember when you come this way, you get different breed of sounds inside the place. Yeah, turn it up.
Familia, lo que vais a escuchar ahora es un unrelease de Lara, una chica que canta increíble. A la producción este hombre Saint Jabir, con un hermanito nuestro también, con Dead Claw. Esto suena increíble. This is exclusive, this is unreleased. Come you. Aunque corra un balento, batería de las suyas, aunque impulse violencia, lo siento. Una charla con descuento, mis oídos para te cuento. Si tú quieres ir, pues escucho, a pronostico, lo trago y de cuerpo. Pongo la mano en el fuego, que cuesta todo lo que tengo. Que me quiten todo lo que traigo, lo absurdo me gusta, la apuesta y el riesgo. ¿Y cómo lo hago si tengo las manos atadas en esto? ¿Y cómo lo evito si todo lo prohibido me sabe delito? Família, ens queden 10 minuts només per acabar. Nosaltres hem sigut KIDDS. Heu escoltat el gran del Saint Jabir, el meu germanet Dokku, el Ruxi, Uzi on the deck, Gior on the mic, KIDDS, pull up putos. Vanta Radio, episodi número 1. Estem molt contents d'estar aquí. Come on! Yes! Com diu Tete? Com sona això? Right now. Pull up that, pull up that, pull up that. Come on. Com diu? Yo. Es irónico que el pobre pague como el rico, que el químico deje vivo al tímido, sea insípido ese mal trago, sea nítido el último disparo, pa, me consumo como el último cigarro, pa, me consumo como el último cigarro, pa, me consumo como el último cigarro, pa, come on! Right now! Família, estem molt contents d'estar aquí, de que hagin confiat en nosaltres. Projectes com aquests a nosaltres ens fan estar molt contents, amb gent tan increïble, en un espai tan increïble, amb una preparació que... Què podria dir? Crec que sobren les paraules. Un amor molt gran a tots i totes els que esteu darrere escoltant això. Un amor molt gran a tots i totes els que esteu allà darrere fent possible això. De veritat, us estimem molt. Estem molt contents de que hagueu confiat en nosaltres. This is KIDDS. Come on. Germanet, explica'ls-hi. Següent tune és un mashup exclusiu de Pulo Putos, Me and My Brother. Crec que el coneixereu. Right? Ara ve una traca molt seguida de mashups de Pull Up Putos. Come on, brother. Right. Javier Gallardo, com diu? Benny Junior. Right. Come on. Exacte. Agafeu-lo ben fort, que si no se'ns en va volant. Soy un detective Javier Gallardo. Pato vendo la placa y miro la calidad tiene el fardo. Nunca me tiembla el pulso cuando el enemigo está dentro del arco. Estoy ganando puntos si no hay asuntos como un comando. Hoy yo soy un comando y voy ganando rango. Es la porque no tiran, si son mentiras están inventando. Gente que aporta rimas suena mentira, nunca lo fardo. Estoy en la cima pero catima voy escalando. Llevo como 3 días que no me duermo, quiero vivir. Tengo 4 colegas que si te cruzan va a recibir. Ya no sé qué sentir. Quiero hacer más dinero, lo mando a islas para inhibir. My beautiful girl,
That's why it'll never work. You have me suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over. We started at the park, used to chill after dark. Oh, when you took my heart, that's when we fell apart. As we both thought that love lasts forever, lasts forever. They say we're too young to get ourselves strong. Sí, família, literalment, últims 5 minuts. Anem a cremar això fins que, literalment, vosaltres crec que no ho podeu estar sentint, però això és literalment una fucking sauna. Right, run that tune, my selector. Yo, yo, tiro-me efecte MBL. Bebe? Hi, Gior on the mic, Andreuzi on the text. Ho! Ho! Please record your message. Tiro-me efecte MBL. A la recta cremo con BM. A la llengua soc com M. Come on, pull of that. Yo, rewind! Tiro-me efecte MBL. A la recta cremo con BM. A la llengua soc com M. A la roba TKM. Tinc la saus, tinc la creme. Vinc de blau, soc la plebe. Vaig amb brau, gent de poble. Fent normals i d'acord noble. No vull estirats a prop meu, mi em quedo fora. Estic fumant amb meu Déu, explicant-li un conte. Lo que dius ningú t'ho creu, ni amb telepronte. Al final em van crevar la creu. Romans jode, estic un núvol daurat i no és el Clinton. Teu temps deixa gelat i no parlo del Lipton. Et tinc amb el mòbil pillat i no sóc un ringtone. Tinc el bons molt ben lligat i no sóc el ting-dong. Estic a foc, estic al dent, dent. Estic a foc, estic al dent, dent. Estic a foc, estic al dent. Estic a foc, estic al dent. Right! Pulo putos! Garage Kids! Vanta Radio! Wicked! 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 Original. Yo, com diu, teta, com diu? Yo! Wicked! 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 Yo, it's lifetime, entre mañana y ayer. Hemos perdido con más tiempo que entre Lexington y Lafayette. Hice la prueba para el Getafe, pero la fallé. Ahora si quieres que lo ocupas, prepara el caché. El elegido del barrio donde he crecido. Y si me ves hablándote de esos checks, es porque me he tenido. Con mi lagarto celebrándolo con Yacadé. No soy tego, pero pongo contra la pared. Mira cómo hablan mentiras en todos sus raps. Ni con sol llevo la roda, you know about it. Maniobras imposibles sin un pavo, pero de polo la rani. Mucho voz y no te di la mani. Buyaka, buyaka. Buyaka, buyaka. Buyaka, buyaka. Buyaka, buyaka. Yo siento el rap, no fumé ni vendí perico. Cayeron lágrimas sobre el papel del finiquito. Un gatito con gustos muy raros. Manos monos sanos, palito más. No te enteras con... Família, this is the last tune. Last tune. Estem molt contents, moltes gràcies. Li tenim molt de carinyo al next tune. Heu escoltat un mashup del Pegue i el Bobby. This is Kingston Town, Uri, sisplau, necessitem que estiguis amb nosaltres amb això. Família, moltes gràcies a tots i totes, moltes gràcies a Vanta Black, a Vanta Radio. Us estimem. Garage Kids és una família, Garage Kids és música i la música és amor. Some man have no man and still a try to beg a thing. If you not drop no green, I straight up this thing. On a bunch of the kids a slow rhythm. ATF a move rough, them must be M16. Some man a try up and down, them a the latest thing. Machine sitting at them things a show of girls and bling. Smell a marijuana round the corner, them juggling one madman. Família, això és Garage Kids. Aquesta és la gent que jo estimo. Music is a mission, not a competition. Vanta Radio, episodi número 1. Família, us estimo molt, la veritat. Come on. I poc es diu del pedazo d'MC que tenim aquí. Gior.
Concrete a gun, but don't pass up the pop. Boy, them kill a youth and one old woman a chance. And while the next get a man study ratatata. Yo, big love, Vanta Radio, big love. Over hills and small community get washed out by a blood, by a blood. And them same routine when you function. We tell them come more dead than 9/11 destruction. Gràcies, us estimem. Y no hay molleja, love you. Per la puta cara, bro. No hay molleja.